Molweni bhotani dumela ngithobela sanibonani absheng lochani. Hey hey guys, you know, when you've been away for, you know, a while, izinto ziyalibaleka. Makhosi thokozani izindlondlo ezinkulu bayede camagwini bethunana. Ubuyile uNonkwenkwezi. Namhlanje ndithi makhe ndibuye mani ndihoye usapho lwami zidesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi. Ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu ndingayi intoni na ngaphandle kwakho. Thana zam, today I felt like, yeah, I need to give you something. Noko bekukudala ngoko. But guys, you must be happy for me, you know. You must know that when I am scarce with videos, it means it's hectic with work. And xa kubhizi ngumsebenzi, it means abantwana bam bayatya. It means umzali wam uyahlutha. It means izibane zasekhaya azizucinywa. It means usigedlemba wam idizili noko yayiva. So yeah man, be happy for me and I'm grateful. But ke ndiyayazi ndoba ndilapha nje isikakhulu kungenxa yenu, because ngoku enye into eseyindenza busy ikwanini zidwesha. Yeah, but asikho lapha sithethe ngaloo nto. Namhlanje people ndifuna sithethe man, and ndizathetha isiXhosa bethuna. Number one, I'm not in my usual setting. I'm sure ne-light ayikho that great. But I'm sure man nizandixolela uba ke ndingabikho. Andiboni indawo apha kule ndawo ilithambe kale ndawo. Andiboni indawo irayithi ndinohlala kuyo. Ndisemzini Bhofolo kwaMlalandle. Sizoguqula ukhokhokazi, umsebenzi ke oqhutywa ngutata, utata ondiphilisileyo, utata ukhwalo umalwandle. So ke ngoku nam njengamntu ophilisiweyo kufuna ndihlale ndibuyele phi apho ndiphiliswe khona. So silapha ke size kutata. But ke ngoku ndathi makhe ndizibe nam ndizikhumbule into yoba ndinebandla lam elinini. Namhlanje ndifuna sincokole. Hey, ndizayibeka njani na? Ndiyafuna ibe nembekwana kodwa ngoba omnye umuntu uzayithatha into yoba ingathi sendincokola uqhela ngoku, because ezinye ii-topics ndiyayazi into yoba abanye abantu abazilindelanga into yoba kungathethwa ngazo. Abanye abantu bacinga kufuneka kuhleli nje kufihliwe, yonke into mayifihlwe. Heyi bethuna, oku kufihla kuyingxaki ngoba kusiphosanisa nezinto, sibone sesingene ezintweni, you understand, ngenxa yolwazi oluncinci okanye ngenxa yokungazi. Ndifuna sithethe ngomjolo, ndifuna sithethe ngokuthandana okanye laa nto kuthiwa zii-relationships, ne? Into yoba uzibona njani, because one, I think ixabalazile le topic yam, but ndifuna uyenza ibe mfutshane, ingabinde kakhulu, hlobo loba not more than 15 minutes. So ndizayigqwagqwa, but ukubana ngaba ndiyabona into yoba kufuneka ndiyandisile, ndiza kwenza mhlawumbi ke no-part 2. Ndisayi-introducer ngoku, ndifuna siyincokole. Ubana ngaba ndiyabona uba yitopic enomdla nenemibuzo, samane singena kuyo ke. Ndifuna sithethe ngomjolo ne, kubantu nje abanormal, okanye ukuthandana, okanye yeah, ukuthandana kwabantu, ukuthandana kwabantu abanabantu abadala. Nizawuthi ke abanedlozi. Uyazi njani umuntu ombonelwe lidlozi, umuntu othandwe ngabantu abadala? And xa uthe wamfumana umuntu onjalo, kwenzeka njani ukuze nihlale, you understand, nithandane, you know, nikhulisane ngokwempumelelo. One, ukuthandana, sele ungenabantu abadala, ungumntu nje. Ngelinye ixesha uyathandwa sisihlwele sakho, sikuthande le into yoba asifuna usokole.
singafuni usokole even nomlingani, sikufunele ngokwaso umlingani, sizikhethele umuntu esiqonda intoba uzaba yilento inothi incedisane nawo ungekabi nadlozi. Iwesi ke ngoku xa ungumuntu onabantu abadala, isikakhulu xa ungumuntu onabantu abadala, kuba nzima mani umjolo awuqhelekanga, awukwazeki phofu manditsho kubantu abanabantu abadala. Ubuhlwele abudibani ncamncam nomjolo xa sithetha into zenyani. Ubuhlwele into ebuyifunayo bufuna isizinzo, bufuna umuntu ozinzileyo, ngoba kaloku ungumuntu osetyenziswayo. Abafuni ke ngoku umuntu oza kuphazamisa ecaleni kwakho, you understand? Bathi bekuthuma ngapha bona kubekho lo mntu ufuna nibheke ngapha, nawe ke ngoku ngenxa into yoba kaloku uphile enyameni uzibone ke ngoku ubheke etalashishi kodwa ubuthunywe niniva, uyayiva. Abantu abadala baye bazame kangangoko into yokuba bakunike i-signs, bakubonise into yoba ikhona mos laa nto njengomntu, njengoba ndingukhanya mna. Xa ndingenonkwenkwezi ndingukhanya mos. Xa ndingukhanya mna, xa ndinokuxelela udidi lwam, type yam owam uAbraham, yayiva iphakade lam, xa ndinokuzobela lona elam iphakade mani, ngumntu okufuneka ekwazile ukhumsha, andixoki manyhani nyhani. Don't ask me why, and ungacingi uba inokuklasa le nto, but andiyazi mani. Kum umuntu okhumshayo sexy, andithi sizawukhumsha, but ndifuna nje uqiniseka into yoba noko uyakwazi ukhumsha. I think it is because I like to read, I like to debate, I like to argue, I like to, you know, share nje knowledge, you understand? I read newspapers mna, I listen to news, I read books. So ke ngoku umuntu noko endingazukwazi umsherela into yoba le nto bendiyifunda ithi, you understand? Siyihlaziye, you understand? Uzandisokolisa. Jonga phaa epesini yam, uyandiphazamisa lona. Hamba ntondo, ndiyasebenza hamba. Baza kuxelela abantwana, yabo. Bendisathini na, uyayiva? Ngumntu ohlanzekileyo noko. Khanimeni bethunana ndiyeza. Oh, jonga kho nto ukuba nabantakwenu abangamadoda, uyindoda nawe, ngoba ngoku bayandilibala into yoba ndinguNonkwenkwezi, mababe ngamadoda bodwa. Bayandifuna, bayandikhumbula, but asikho lapho. Uyayiva, ndisathetha ngeyam itype, uyayibona? Mna ndikholwa ngumntu omnandi mani, umuntu othanda abantu. Andivani nomntu ontshingintshingi mna. Ndifuna umuntu othanda abantu, andikhathalele noba ungabusela utywala, but bathande abantu. Andithi ke ngokugcwala isitrato ukubone, but wethu ukwazi uhlala nabantu, because mna ndiphuma kwikhaya elipholileyo kuhlekwayo. Andizukwazi uhlala nomntu ontshingintshingi ecaleni kwam ongafuni bantu. Uyabona, ndikholwa ngumntu oklin, khawucheba apha entloko kuqala, indoda nje ekamayo ifake ikama entloko, andikwazi nokujonga mna, uyayiva? Sheva, baklin man, kubone, kubonakala uyavasa, ukubona. Andizube ndidwela ke, but senje uba noko inoba une-idea, uyayiva? But ke ngoku ufumanisa ubuhlwele bona abuyingam, uya-understand? Uzazike bundiphathele isikhondla khona, and njengoba ndimkhulu ndimngaka nje, ungacingi uba ndifuna, hayi andifuna isidudle cam kwam, ndithi ndiyibhompi ndiphinde nenye ibhompi, badweni inyana, uyayiva? Isihlele ngosindiphathele isikhondla sendoda, indoda engakhathalele manzi ncam. Uyayiva? And ngawa andizukhawuleza ndimbone mna into yoba ukuba ndimthande, because akayotype yam, mna mntu usenyameni, uya-understand? Ekanti lo mntu uthunyelwe lidlozi, ufumanisa uba siyavana naye ngokomoya, xa sincokola incoko iyadibana, uya-understand? Qha imizwa ayikhawulezi, uyayiva? But uyive mani into yoba ikhona le nto isidibanisayo nalo mntu, uya-understand?
udumthonge ngelinye ixesha okanye uphupha into zakhe lo muntu lo ixesha elininzi kuyenzeka ukuthi kanti ngulo umthandelwa bubuhlwele ngoba sebempopole bapopola nekhaya lakhe bafumanisa into yoba akanaburhalarhume akakho ndlongondlongo akazi ukusokolisa yindoda ekwazi uzisebenzela akazi udla amandla akho njalo njalo bumthande ke ngokubuhlwele uyayiva bude budibane nobakhe ubuhlwele uyeva into yoba yemani unyana wenu kongathi kodwa noko angalunga kulaa ntombi yethu ubone ke imimoya yenu ibudibana uyanderstand uba nibhadlile ke ngokunihlakaniphile niyavana mani uqonda uba kodwa le into ingathi noko ayingangathi ingxaki ke ngokuyilapha ekuthenini umjolo njengoko isihlwele sithe sanibonelela into yoba ningadibana nithanda kodwa abafuni kudityanwe ngomjolo leyo into ndiza kwenzela umzekelo I think ndizamenza u-part 2 but ndifuna ukubasela ibali ngam elandibonisa into yoba umjolo apha kum is a big no ndingayazi ke ngoku into yoba bacinga uzawufika njani kule ndawo bafuna ufike kuyo kungakhange kujolo uyayiva uba bayasixakekisa because into eyenzekayo especially umuntu onabantu abadala njengam umuntu onabantu abadala osesebenza ngabantu bafuna into yoba kuyiwe straight kugawulelwe kuthiwani ezipalini khatyelwe ezipalini uyayiva kugawulwe rhuqwa uyayiva ke ngoku hlobo loba nibe indoda nomfazi uyayiva ngokusesikweni kulotyolwane ukuze kuzokhawuleza kuhlanganiswe ubuhlwele zawuthetha ke ngoku ngamaXhosa ngoba andizuzazi ezinye iintsiko zezinye iintlanga sorry umzekelo amaZulu wona anayo into yokhunga idlozi emjolweni kuthiwe xa uthandana nesangoma khunga idlozi uze namabhayi neenkukhu ezithile notywala obuthile andifuna uxoka andiyazi apha esiXhoseni isiXhosa wena leno ndithi mna ubuhlwele bububhekela wena nomjolo kuphinde emazulwini ndiyayazi into yoba ikhona into kokulotyolwa kwedlozi kuthiwe lobola idlozi lakhe uyayiva lowo ke ngoku utshate naye esiXhoseni andiyazi into yokulobola kwedlozi thina siyahlanganisa ubuhlwele uyayiva nansi into engamandla ithi ke ngokulonto leyo usengxakini umuntu onabantu abadala nongenabantu abadala kodwa othandwa bubuhlwele bakhe umzekelo uyakwazi ukuthi kanti unabantu abadala kodwa ungulibabalo wako kwenu ubabalwe waphiwa amandla intsebenzo ukuthi ulungise izinto zako kwenu uyayiva ube namandla ube nentsebenzo abantu bakokwenu abazufuna into yoba ukubone udlalwe ngobani na badlale ngawe osinovuyo nokulunga bazawufuna ukukhethela lo mntu abamaziyo into yoba uzawufika akuncedise ukwakha lo mzi wabo usengxakini ke ngokwena mntu unjalo because kufuneka nawe umisa ingqondo ukuthi xa ukhangela abantu abanjani sebenzisa imehlo lomoya mamela ithongo lithini ixesha elininzi xa sidityaniswe ngokomoya ithongo likhona okanye laa nto ufumanisa into kuthe ndimthabela mani usibanibani noba kayotayiphi yam but hey ndiyamthabela ndiyonwaba mani xa ndinayo okanye ndiyamkhumbula xa engekho phambi kwam okanye xa egqibele kudala uthetha kutheni ixesha elininzi inomoya phakathi nabantu abadala uyayiva ithi loo nto leyo usengxakini sisengxakini nyhani because yeyi kunzima fumanisa into yoba akuzubalula guys I think mandibuye no-part 2 yabo bendisayihlahlela ndizawuza no-part 2 kwenzela into yoba sinabe ngale topic phofu ndizawuva apha kwii-comments zenu into yoba ninawo na umdla camagwini ngoba izabande ngoku bhotani bethunana ndizawuphinda ndibuye continue subscribing please sanubukela kaloku ningasubscribe and don't skip the ads share the videos and like because liking helps me win
algorithm. Thank you. Bye.